Hiking trip of nos bo sa un wellness experience, algo ku hendenan por relahá. Tin hopi hendenan ku ideanan hopi master mes, pero djis na por ta nan no tin durf, nan no sa, nan no sa kon pa kuminsá e negoshi, unda bo sa kiko pa hasi. I ata ta en buska di e hendenan kinan. Paso nos tin loke nos ta yama nos high value low impact tourism. Nos ke bin ku eksperiencianan úniko unda ku bo sa esaki ta algo sustainable, sostenibel pa largo plazo pa nos turismo. Nos no kier pa nos bin ku mas di loke nos tin kaba, pero kosnan mas úniko. Dus esakinan ta pa esnan ku ke bai den e ramo di turismo? Exactly. Okay. Dus nos ta buskando eksperiencianan, kosnan leuk ku e turistanan mes ta buska. Bo sa hopi biahanan ta bisa, ey, mi ke bai kushiná ku un hende na su kas, get to know the Bo sta locals. esei tambe? Tur eseinan, bo ta wak e turistanan puntra pa e eksperiencianan kinan. I tin hendenan ta hasi, pero nos ke enkurashá mas hende pa nan. Pa e ta mas, di ke Awor mas nan kier ta den ofrecio. full experiencia as in di kushinamento of djis yega kai sinta kome? Bo sa, e ta varia, e ta varia i e ta e ta depende tambe kiko nos hendenan lokal, kiko nos kier ofresé. Pero e ta djis bai poko ata hunto ku Qredits, nos kier ta manera, nos kier fasilitá pa krea e tipo di experiencianan kinan. Esaki ta, esaki ta nos meta. Nice. Right, awor esaki Última tin, pregunta. aha, Chen, dale bai. Dus, conclusion aki, ja, ja, apenas pa cuminsa, pero Aruba Signature Experience e ora tin hunto cu colaboracion cu Q ATA y Credits. Qredits, no? Qredits, kier haci di e experiencia di un turista un experiencia diferente, algo nobo, kisas. Ami ke, mi ke bai Italia, anto berdad, manera bo ta papia, tin turismo cu ta bai pa Kushiná huntu ku un famia italiano un kuminda. En dus bo ta pasa den e eksperiencianan ei. Dus esei ta tipo di ideanan ku bo ke motivá pa hende bin ku negoshinan nobo i diferente ku por guia bai ku e turista. Exactly. Dus nos tin eigenlijk diferente areanan ku nos kier focus riba dje. Dus nan ta varia entre romance, romance. Dus esaki ta turistanan ku ta bin Aruba pa un honeymoon, un nan ta bin kasa. Of nan ta bin, e turistanan nan ta bin renew their vows, manera nos ta bisa na ingles. Tin diferente motibo, pero den e área di romance pakiko nan ta escoge Aruba. Anto por ta, bo sa awendia bo ta hopi di e picnic experience nan. Sí, nan ta, nan ta mas leuk mensen. Ku ta nobo, ku lo a, ku ta kai eigenlijk bou di e area einan. Bo ta offer algo pa e turista ku ta bin Aruba pa romance, anto bo ta ofrece un producto of servicio p'esei. Banda di romance nos tin ecotourism tambe, nos kier pa hendenan ta mas nan enjoy Aruba su naturalesa mas. Dus ban bisa riba unique hiking experiences, por ehempel ta un. Y nos tin cultura, unda cu mane nos a caba di bisa wor e cooking classes nan na un un hende su cas ta un voorbeeld. Y bo tin wellness tambe, dus hendenan cu ta bin Aruba pa relaha, kico ta algo hopi unique cu nos no ta wak ainda eyfo cu bo ta ofrece. Okay. Dus, Mi ta, mi ta wonder paso tin mercado di turismo tambe di hendenan mayor di edad ku tin ja, ku ta incapas pa move nan mes, pero toch nan ke experiencia un vakantie. Kisas nan tin placa, pero nan no por move riba nan mes. Pero ja, Aruba nos no ta mane diseña di un forma ku ta friendly tampoco pa e persona aki. Dus kon esaki tin lugar p'e? Sí, nos ta super open pa wak cualkier hende si bo tin un idea cu ta fit den un di e temanan cu mi a caba di menciona, presenta bo idea. Ah, esey nan so tin. Laga nos, sí, pero esaki por cay bou di wellness, e por cay bou di cultura, e por ta bo ta bisa, ey, abo ta bin cu un wellness experience cu ta focus riba hendenan cu tin, no tin, cu tin mobility issues, bijvoorbeeld. Dus e ora abo ta bisa, no, bo tin un tourbus special, bo ta hiba nan Mi sa un museum, dus abo ta zorg pa e persona kinan por experiencia Aruba. Dus, Correcto. Abo ta maneha e tour e ora. Sí, y nos ta basta open pa e ideanan cu ta bin. Nos ta purba di fit nan, paso tur esakinan ta cay den un plan grandi cu ata a bin ta traha, cu ta nos niche roadmap. Dus ata tin hopi reports nan traha, hopi nos sa den ki direccion nos kier bay cu e turismo di Aruba. Dus nos ta buscando e up and coming entrepreneurs nan p'esaki. Sí, new ideas, no? Mi kier añadi eigenlijk ta un great partnership entre Qredits cu ATA. Paso Qredits mes nos nos meta principal ta pa stimula entrepreneurship riba nos isla. Correcto. Den eigenlijk nos ta bisa tres pilarnan, bo tin e parti financiamento pa e negoshi existente y nobo, bo tin e parti coaching, dus guiansanan di eigenlijk nos tin un coaching pool di mas cu 30 coaches cu ora bo eigenlijk bira cliente cerca Qredits, bo ta haya e support di expertonan gratis den diferente areanan cu bo ta sinti swak aden. Tax, mi ke bisa ta un di e favoritonan di tur. E ta necesario. Y despues bo tin e parti di education, cu eigenlijk e Small Business Academy ta cay aden, unda cu e lo guia tur e participantenan aki pa uiteindelijk yega na remarke pa ta parti di e Aruba Signature Experiences Program. Y semper nos focus ta pa tin algo manera di antes ta bisa algo unico, algo diferente. Pasobra asina bo ta eigenlijk ta competitive den e mercado. Correcto. Con aboso mes ta yudando cu den esaki? Den e parti di e, dus e ora e Small Business Academy, Sí, correcto. bo ta wordo guia door di un docente y uiteindelijk full e, e bedoeling ta cu e ta wordo, e focus ta pa bo caba bo plan di negoshi y plan di, je, bo financial plan, ban pone asina. Dus bo ta tackle tur e puntonan principal. Ken ta bo clientenan? Ki prijs bo ta bai set pa bo, pa bo producto of servicio? Uiteindelijk kon bo ta bai promote bo producto of servicio? Ki elementonan ta hunga un rol? Kon pa hasi sondeo den mercado? Dus tur e puntonan principal, na final bo ta bai tin bo business plan y e parti financial plan, bo ta bai dive into the numbers, bo expenses, bo margennan, pero bo ta wordo guia door di un docente. Wow. Y durante e proyecto tambe bo ta wordo eigenlijk Ta bai tin presentacion di diferente comerciantenan local tambe, cu nan ta duna bo tips and tricks. Okay, Den wow. e mercado. Sí. Awesome. Oh, nice. Ki dia esaki ta cuminsa? E ta cuminsa, dus ban, awor cu e registration ta open, e prome stap ta pa bai www.aruba.com registra, slash registra. E ta cuminsa djesun di october, Pero mi kier a nota si cu e deadline di registration ta october 5. Cupo ta limita, e ta yenando lihe, dus take the chance right now. Super importante. Mi ta kere ta bon pa Great. añadi tambe cu si bo ta un hende cu bo ta un ba cabi cuminsa bo business caba, dus nos yama e existing entrepreneurs nan, Correcto. tambe bo por aplica. Dus e no ta pa hendenan cu no tin nada ainda y mester cuminsa, pero nos ta encourage tambe e existing entrepreneurs nan tambe pa aplica pa por bin na remarke. Okay. Okay, great. Y e ta un curso, tin un fee cu hende mester paga, cuanto bia pa siman, ki Sí. ora. Dus ora e fee ta 375, anto ora ta dos bia pa siman. Bo tin djamars y djaweps. Okay. E ta tuma lugar na EPI, Okay. Colegio EPI, anto ora ta 6 ora y mei pa 8 ora y mei. Okay. Di Anto anochi. con largo nan mester, nan lo mester bay curso E ta un aki? curso di 10 siman. Okay. Yes, man, nice. Yes. Na Y what- final, sorry. Sí, Aha. bai, bai. Na final e ora bo ta haña un momento pa pitch bo idea dilanti un panel. Y bo lo Wow. haña bo, e lo Okay. tin un ceremonia di certification. Nice. Anto e ora e stap 2 cu ta importante, dus ora bo finalisa e programa, ta aplica na Qredits e ora ey, pasobra e ora manera mi a bisa bo tin bo financial plan, bo sa den kico bo tin cu inverti aden. Esey tabata mi siguiente pregunta. Ah, Lo, ok. lo tin, lo tin ayudo cu financiamento pa Sigur cu cu si. bo, ok. Sigur cu si. Dus e ora e stap 2 ta pa aplica na Qredits pa e parti di financiamento cu ta graag gekoppel cu Aruba Signature Experience, unda cu uiteindelijk ora e wordo aproba, nos haci nos screening tambe tu cos ta klop. Nos ta presente na ATA, anto e ora e por bin na remarke como un de ganadornan. Dus asina e stapnan ta. Bato con tema, ganadornan. Ganadornan. Explícame. Esey ta parte hopi Explícame. interesante. Dus, na final di full esaki, meneer Geraldine a bisa, nos ta bay kies algun ganador. For di e pechkinan, ku nos ta bisa, hey, esakinan si ta experiencesnan hopi great, ku nos por echt usa eifo pa mercadeá Aruba, algo único. Anto, nan lo gana fondonan for di ATA. Dus ATA lo tin funds available, unda ku nos ta bisa, hey, bo mester di marketing support, ata kinan, bo sa traha bo website of hasi bo social media, loke nan mester pa nan business, of course. Y banda di e fondonan, nos lo guia nan tambe cu expert advice, nos a bisa nan, ey, bo sa pa mercadeá pa turismo nan den e segmento akinan, nos ta recomenda bo hasi tal. Y nos tin nos netwerk tambe na ata di companianan, hendenan, dus meskos Qredits tambe tin nan, nan coaching pool ata tambe tin Ya, nos network ku nos lo yuda e ganadornan ki nan set up nan nan kompania. Por ehempel, den e transcurso di locual cu ta bay tin tambe bos ta yuda asina pa pa pone cu si un hende tin su business plan caba, bos ta djis. Hey, esaki no, kisas pone esaki. Bo sa, dus es bai door ku hende Adjust, su sí. adjust ku Sí, hende su dus business wanneer plan. die ante bisa, den e caso ku bo tin bo business plan kaba of bo ta un compania existente, mm -hmm. per se niet, bo no tin ku pasa door di Small Business Academy, bo ta gewoon aplica directamente Ah, na oké, nos. oké. Sí. Oké. Y e ta kai den e grupo tambe ku E- despues lo un E premio por lo komen E lo por aanmerking. komen. as well. Nos lo presente tambe den e pool, yes. Alright, nice. Um, algun otro kos ku nos a laga afó? Jen, bo tin un pregunta? A mi tin un pregunta, mi tin un pregunta, um, eh, pero no tin nada de ver ku loke nos kabi papia. Pero mi ta wonder si ata por hasi algo ku esaki. Okay, Dor here ke we ta kai go. den área turístiko. Ok, e pregunta ta, um, tin biaha bo ta kana den um, banda di banda di dilanti parlamento bo tin e kaminda einan ku ta pasa riba e brug, right? Einan nan bo ta wak turistanan tin biaha ta kana bai bin, anto direpente ta bin un truck di sushi ku ta hole stinky i ta pasa tur dia riba e kainan ei. Ta posibel ku ata ku ta na enkargo di turista por protegé nos turistanan di e desagradabilidat ei? Bo sa, na mi pensa kon mi ta bai formulate esaki. Nan ta, nan ta kaminda públiko i No, ya sí. bo, Wa, bo, ata, bo, komo ata semper, semper, semper nos ta sali afó na bienestar di nos turismo. Esei ta tur loke ku nos hasi, Esei esei ta mes. nos, um, esei ta nos meta. Pero nos ta traha den un, un eco, ecosystem ku tin mas hendenan, nos tin full, no, nos no ta disidí esaki. Ja, ja. Dus esaki ta un punto sí, semper nos lo trese esaki dilanti na e instancianan concerní, na e departamentonan ku por hasi un diferencia di esaki. Pero mi ta kere hopi bia, nos tin ku kòrda hopi hende ku at the end of the day no ta ata ta esun ku ta disidí. Nos por trese nos concernsnan dilanti, ey, esaki no ta un bista bunita ni pa nos turismo ni pa nos lokalnan. Um, kiko nos por hasi? Dus eigenlijk, um, nos tin nos departamento, nos tin e DSU, ku ta, um, ku ta traha hopi ku nos stakeholders na lokaal, ta traha hopi di cerca ku departamentonan di gobierno, etc. Pa um, trese puntonan di mehorashon dilanti. Pero e no ta, um, no ta, at the end of the day, No ta den boso no man. ta den nos man. Pero si nos ta, Enkurashá nan pa sí, sí, sí. Kore pafó. Con el camino largo. Lo ta hopi bon, danki pa Pasa boulevard. enkurashá. I si por trese punto aki tambe. Wa, e, e no ta moeilijk, no? E, kisas e ruta di tur e truck no just por word adjust pa pasa rond. Yes. Por ta e I no horario pasa ku den e ta área, pasa ni den einan. kaya, ni di riba e kaminda ei. Sorry? Alright. Por ta nan por adjust e ori- e horario, si nan no por jo- adjust e kaminda. Tambe lo por Ja, kisas. horario tambe ta difícil, so e banda semper ta Nan druk ta ku turista. Sí. Ladies, eh, Cinema, nan ta kana bai bin hotel. Alright. Ladies, uh, mi ta duna boso chance pa hasi último invitacion, uh, menciona e website ku nan por uh, registra en uh, tur eseinan. All right. Um, na Aruba Credits- Signature Experience. Conta Na nos trove. Credits, un, con- un, vamos dizer, un zin que nos escucha hopi bia también tin añas ta canando con idea de mi cabeza. Añas, Yeah. añas, añas. Si sa que ta, si sa que ta zona conocí na bo persona, definitely uh, mi lo bisa pa Take the Bishita. chance, um, bai na www.aruba.com slash registra. Pasa door di eigenlijk tur e brochures na pa bo haña tiki mas conocemento di e cuatro segmentonan cu a wordo menciona. Wak si sa ki ta algo cu ya caba bo ta bezig cune of ta kier ta bezig cune den futuro. Anto eri mi lo bisa registra. Take the I- chance. I si bo tin duda, semper reach out na sea ATA of na Credits, nos semper Boso por, ta ahí pa um, yuda. nos, Yes. nos ta ahí pa Nice. yuda. I manera Geraldine a bisa esaki ta e chance. Abo tin un idea great ku bo por hasi den e area di turismo, algo unique, algo ku bo sa ku no te ainda na Aruba den un forma of otro. Esaki ta bo chance pa um, laga e idea um, come to life. Come to life. I, Ladies, um, masha dank. Sorry. Sí? I awo Inspiring. si Ban bisa nan ta skuchando boso, anto nan tin mas pregunta, unda nan lo por puntra e preguntanan aki, ki number nan por yama of si nan por message boso riba Facebook. Tur hende ta riba Facebook awendia, dus Ok. no, ami lo bisa, bai riba Facebook, subi riba e Oficina di Turismo su Facebook page, Ok. Aruba Tourism Authority, of di Credits, Sí, sí. um, y nos lo t'ey pa contesta of Yama telefon si bo ta Si prefera. ke yama, 582 2250 pa credits. credits. Ja. 582 3777. No, pero den serio, nos t'ey kinan pa yuda, nos echt, um, si bo no ta sigur, si bo ta hasta pensa, mm, mi no sa, esaki no ta loke mi no ta kier ta kai den un di e areanan, just, just check, por ta, por ta nos por um, point bo in the right direction. Correcto. Dus Yes. Esey ta e goal. Awesome. Well, masha Super. danki ladies. Uh, great dat dat ting boso uh, den studio. Espera ku no te último bia. Danki. Nos toba boso. Feliz dia. Inspirativo. Dia. Danki.